izikhungo ke zicawe wayithi xa ingene ecaweni unyana kaThixo abethwe ecaweni yiloo nto xa ithuma abafundi bakhe uthi ze ningangeni ezikhungweni zabo uthetha uba ningangeni ezicaweni zabo ukufika kolawulo lweRoma ke yafika iRoma yaginyeza cawe zonke yazidibanisa yabe seyimilisela izithixo zayo isithixo selanga nesenyanga ababekhonza ilanga babephumla ngomhla wokuqala lona ethi Sunday nguSunday lo suku lwelanga kwakunqulwa ilanga ababekhonza inyanga babephumla ngomhla wesibini weveki njengoba nithi yiMonday nguMonday lo suku lwenyanga iRoma yadibanisa abathixo kwi-25 December yenza iRoman Catholic Church. uYesu ufika etempileni ukhaba yonkinto uthi Ile nto endithetha ngayo kaloku yitempile because uthi wena ayonto into ekwenza noKristu. mamela liphendule mamela mfethu icawa akuyotempile kuyotempile cawa uThixo wazakhela itempile yakhe ngumntu lo umntu wawela esonweni uThixo wamisa ababingeleli kuba ebenza uThixo inkonzo yamadini ngezilwanyana ngedini lesilwanyana kusondezwe umntu kuThixo kwamele kuThixo makamise umntu wambiza oba ngumbingeleli oyena ozongena negazi legusha endaweni engcwele ayongcengceza lo mntu owenzile isono leyo nkonzo ke mfowethu babuye yexeshana yayilinde ukuza konyana kaThixo ufika konyana kaThixo emhlabeni inkonzo wayithathela kuye wangena yena nelakhe igazi ayi legusha umntu apheleseka kuThixo leyo ndlu ke ayisekho kuba leyo ndlu kwakuyitente nje eyayilinde ukuza konyana kaThixo wayizothi ukufika konyana kaThixo anikeze inkonzo yakhe iphele indaba yetempile sele khona unyana kaThixo sele qalile ufundisa sele bafumene abapostoli ufike etempileni kukho abantu abathengisayo etempileni ndithi nawe ke ngoku uthi ke ngokona xa utyhila itempile yinto before Christ unyana Thixo ufika iChrist ngokhaba abantu abathengisa etempileni le tempile yakho nguSolomon ufika unyana kaThixo ikhona le tempile njengoba bethi indlu kaThixo kodwa benza ukuthanda kukaThixo le tempile ke mfowethu inkonzo yababingeleli yaphelelwa ngokufa konyana kaThixo wathi xa efa yafa inkonzo endala njengoba wathi xa efa kwaxhazula ikhuselo letempile kuxhazula laa nkonzo yababingeleli yasetempileni wathi xa ivuka wavuka yena nenkonzo entsha lena besixelelwa ngayo yendala ukuba iyeza le indala ke yasala emangcwabeni yona le yasetempileni eYerusalema yababingeleli yasala emangcwabeni yona kwavuka inkonzo entsha ngoku ethi itempile yile mizimba yethu